Bon bini na programa Calidad di Cuido. Mi nomber ta Meester Dr. Jaber Dijkhoff y mi ta experto riba e tereno di gezondheidsrecht, mi ta doctor den ley riba tereno di salud publico, particularmente riba calidad di cuido. Awe nos tin como topico destruccion di informacion den file di pashent. Manera televidentenan sa, nos ta sigui enfoca riba e derechonan di pashent y esaki ta un di e derechonan general cu por haya tambe den e buki E Derechonan di Pashent, disponibel na tur boekhandel pa pashentnan por haya sa kico ta nan derecho. Awo, pa nos bay riba e punto di destruccion di data, den e prome episodio nos a atende e derecho di tin un file di pashent, den cual cu e pashent tambe por manda un carta pa corrigi cierto informacionnan cu no ta cuadra y tambe por manda un carta ora cu e no ta di acuerdo cu cierto informacion pa duna su punto di bista y warda esey den su file di pashent. Awo, na e momento cu e pashent ta haya cu ya, e ta haya cu cierto informacionnan berdaderamente e no por, of e no ta di acuerdo cune, e no por haya su mes den dje, articulo 455 di Codigo Civil ta duna un derecho specifico na e pashent. Ban lesa un rato kico ley ta bisa den esaki. Ley ta bisa den inciso 1: "De hulpverlener vernietigt de door hem bewaarde bescheiden, bedoeld in artikel 454, binnen 3 maanden na een daartoe strekkend verzoek van de patiënt." Met otro palabra, si ta un data, si ta un informacion cu ta un error, si ta trata di nomber di pashent, si ta trata di fecha di nacemento, su number di ID, pero tambe otro informacion cu obviamente, nan ta bisa na Hulandes feitelijk, kiermen e hecho no ta cuadra, semper e pashent tin derecho pa manda pidi destrui e data eroneo aki. Y si nos bay bon kico e articulo aki ta bisa, na prome lugar na mester ta data nan cu a wordo warda den e file di pashent, sea nan ta carta na fisico of awendia informacion digital, y esaki cu no ta e opinion y no ta e conseho of e diagnostico specifico di e medico tratante of e profesional di cuido, esey kiermen cu por considera esaki nan como data eroneo, nan ta data nan robes, cu no ta cuadra cu realidad. Den caso ey, e pashent manda un carta na e medico tratante of profesional di cuido y denter di 3 luna esaki mester bay destrui e informacion robes cu tin den file di e pashent. Esey ta e, ban bisa, e regla cu tin den inciso 1. Pero ban wak kico ta para den inciso 2. Segun articulo 455 di Codigo Civil, ta para aki nan: "Het eerste lid geldt niet voor zover het verzoek bescheiden betreft, waarvan redelijkerwijs aannemelijk is dat de bewaring van aanmerkelijk belang is voor een ander dan de patiënt, alsmede voor zover het bij of krachtens de wet bepaalde zich tegen vernietiging verzet." Kico ley ta bisa nos den esaki? Basicamente, e medico tratante of e profesional di cuido no tin e obligacion pa destrui e informacion cu e pashent a pidi pa wordo destrui, si nos ta bay wak kinanan cu e ta papia over di e informacion cu ta in aanmerkelijk belang, cu ta di interes grandi pa un otro persona cu no ta e pashent, un ander dan de pashent. Un tercera persona cu tin un interes den informacion aki, cu ta di vital importancia pa keda warda den e file di e pashent. Di otro banda tambe, ta bisa akinan ku lei por spesifiká tambe den sierto kasonan ku e informashon no por wòrdu destruí. Kiko ta e kasonan aki? Kon nos tin ku mir'é? Básikamente, si un otro persona, por ehèmpel un yu, ku tin mester di sierto informashon di su mama òf su tata, médikamente pasobra e tambe ta sufri di un òf otro enfermedat, esei nos por wak tambe komo un interes den kual ku sierto informashonnan no por wòrdu destruí for di e file di e pashènt. Di otro banda tambe nos por tin leinan spesífiko, mi por menshoná un ehèmpel, ta e lei di malesanan infeksioso, ku ta bisa ku na momento ku tin un pandemia, por ehèmpel, i sierto informashon ta wòrdu wardá den e file di pashènt, ku esaki ta no por destruí zomaar, pero te despues di un x, x kantidat di tempu. Ok? Men, si nos bai wak ehèmpelnan bibu ku ta tuma lugá den práktika, nos ta wak ku tin famianan ku nan ta padesé di enfermedatnan genétiko, ku ta wòrdu pasá di mayornan pa yunan pa nietonan. I un dado momento e por ta asina fastioso ku nan mester sa di adelantá si e persona, si e yu òf e nieto a haña e enfermedat aki. Anto, den kaso ku si un mayor ta disidí, "No, mi ke destruí e file aki pasobra mi no, e informashon aki, pasobra e no ke sa nada mas," esei por tin konsekuensia tambe pa e yu òf e nieto. Anto, den kaso einan e ban bisa e médiko tratante òf e profeshonal di kuido por nenga e pashènt di destruí e data ei, pasobra e ta den interes di su famia direkt ku por padesé di e mesun enfermedat genétiko. Esei nos ta wak tambe den vários ehèmpel i mi ta menshoná esei tambe den e buki E Derechonan di Pashènt, ku tin kasonan ku nos por siña di dje, siña di otro pashèntnan kiko nan a pasa den dje, pa nos tambe por sa kiko ta e derechonan. Por ta tambe tin hende ku pa un òf otro motibu ta importante pa nan sa si nan ta vakuná pa un sierto enfermedat, por ehèmpel hepatitis B, ta un malesa ku ta hopi komun na Asia i ta importante pa un otro persona kisas haya informashon aki pa haya sa kiko ta su derecho, e por ta hasta pa mi un derecho sivil, laga nos yam'é asina, i ja, bou di sierto kondishonnan, si mester bai tin kaso den korte, e por yega na un punto ku e data ei no por wòrdu destruí, pero si no mester keda wardá den e file di pashènt pa e otro familiar ku tin mester di informashon aki. Asina nos ta wak tin vários ehèmpelnan kon e informashon aki no ta tur ora e pashènt por yega destruí data di su file, pero e médiko tratante i e òf e profeshonal di kuido mester wak kiko ta e interes di e no solamente pashènt, pero tambe di otro personanan na e momentonan ei. Mi tin ku bisa tambe ku no tur ora esaki ta fásil, vooral ku den práktika por pasa hopi kos i no ta tur ora e ta asina duidelijk. Mi ta kere ku tambe pa esnan ku ta interesá den haya mas informashon, den e buki tambe E Derechonan di Pashènt nos ta wak ku na Hulanda tin un kaso den kual ku e tin un mayor a disidí ku e ke destruí sierto informashon for di su file di pashènt i e médiko tratante a nenga di hasi esaki pasobra tabata un informashon genétiko importante pa e yunan i den e kaso aki el a bai tene un kaso den korte na Hulanda i hues a bisa bèrdat no por djis yega destruí informashon asina ya ku ta na interes di e yunan. I asina mi ta kere ku ta importante pa nos haya sa. kiko ta nos derecho komo pashènt, pasobra esnan ku no sa kiko ta su derecho, ta meskos ku e no tin derecho. I pa esnan ku ta interesá, por sigui nos na sigui mi tambe na sikiaruba.org i Facebook page di Siki Aruba, kaminda ku por wak e fechanan na unda mi ta bai duna charlanan kompletamente gratis tokante derechonan di pashènt, pa asina promové e uso e konosementu di e derechonan aki na Aruba. I por último, mi ke bisa esaki ta importante pasobra huntu nos ta sigui mehorá e kalidat di kuido. Mi nòmber ta Mr. Dr. Jaber Dijkhoff i te e próksimo episodio di Kalidat di Kuido.